Tere, mina olen Tuudur. Täna tegelikult ma ei tee ühte õppetusvideot sellepärast, et ma rolin kohe ülesse ja vaatan, kuidas ma alla saan sealt. Vai, läks! Tegelikult oli päris hull, õnneks. Ivan õlle. Kõigepealt peate harjutama hüpet niimoodi, et valite välja kaks spotti, seal, kus hakkad hüppama, sinna kui maandate ja püüate võimalt täpselt sinna rihtida selle hüppe. Ja siis, kui olet selle ära teinud, tasapinnal, hakkate edasi vaatama kõrgust madalemale, samalt kõrgust teist, samale kõrgusele keskel tühimik. Noh, näiteks niimoodi. Täpselt rihtida, noh, ja siis saate nagu maaga pikemaks minna, noh, näiteks nüüd ma sihin, siis paneme õlle pudeli siia. Ei suutnud.